So jotono no sari kaham hinkhe chwng tabuk thang tongo pukhri paro. Eko pukhri par tini chwng khachik lainai mane round ri lainai hwnkha khe norok nai tongdi chwng khachik laimani, ani mwnai hwnkha khe bo obono chwng 30 second bai khachigwi manya, bo tini 20 second bai khachigwi phunuknai pho. Hwnkha khe mono norok nai tongdi, bo 20 second bai khachik da man manya. Ang hwnkhe 30 second bai khachigwi nainai ma da man maya, bonji khajukha, khachigwi se manliya. Hwnkha khe norok nai tongdi chwng khachikmani pukhri parno. No round lainai chwng tini. Ada mankha dara. Sak puila khachiknai? Ang. Da ka thik ke. Miya payan badla. Nang miya payang man tam khamo? Dote sagane. Nang miya payang man tam khamo? Yang sao. Yang sao. Guys, chwng tabuk goro round rinai. Mono chwng 30 second bai khachik maya. Tini ani mwnai 20 second bai khachik phunuknai pho. Guys, chwng nailainai tabuk. Bo 20 second bai khachik da man manya. Chwng kaito 30 second bai khachiknai. Mada mada maya saimaya. Guys, tabuk khachik da man naigana. 20 second bai complete khaimani nangin ta. 30 second phano 20 second bai complete. Go. Payana haida ma tong sagar tin di jida jidi no sabai gari. Ang jidi nai. 30 second sab complete khaimano. Sare. 30 second sab complete khaimano. Ang le. Sare dike khachik. Ta khachik nai jang te ha. Baka, tini nailainai chwng sabo 30 second bai khachik man, sabo 20 second bai complete khaimano bono. So, je winner wngnai tamo wngnai, je painai. Swi manung. No sabai gare. Ready, ready. Je painai. Bo tam hini sanai, bo mwsai ma phunuknai, je paya, mwsai ma phunuknai, hwnkhe je complete khaimanai hwnkha khe bo kunu khaina nangya bo khai, hwnkha khe je paya rok hwnkha khe mwsai ma phunuknai. Ang nai taule koi. Hwnkha khe ready wngbai de, so khachikna bagwi, je mwsana muchungya rok, ji jan rwui khachik bai de. Hwnkhe je mwsana muchungnai rok hwnkha khe je mwsana muchungnai rok kisa phan rwya karwi ma khachiknai. Hwnkha khe so tabuk start wngsinai round rinani. Rang maikha? Ready? Ready da? Jotono? Ha? Rwgwi hai de puila. Hwnkha khe sabo ready da? Kwlai si. Ang tar de wa pukhiri khiklai ring guys. Ang bung khai diyan. Oh, hwnkha khe nang bung khai? My name is Janggu bai Manggu. Yes, Debbarma. Janggu Manggu. Yes, Janggu Manggu na sini bo. Ai ka Janggu, ang khe Manggu. I am Janggu. I am Manggu. Ami Changgu. Ami Changgu, ami Changgu. Changgu pho. Hwnkha, ready da? Ready? Bo khe Ponggo. Hwnkha khe, ang khe Papiya. Hwnkhe jotono ready da? No. Hwnkha khe jotono ready. Tabuk start khaisinai. So, sabo first khaisinai? Ang. Oh, bo first khaisinai. Ang last khaisinai. Janggu. Ang four. Bo. Ehe, ma thanai. Ang biya sai. Ka thaijik to bur bur khawar thanai. Hwnkhe bo tabuk khaisinai. So, no nai tongdi. Bo khaising mane, tabuk khaisik sinai bo start khaisinai. So, go, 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 oh, go, flash, go, go, flash, go, go, flash, go. Go, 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 go. 6 second, 6 second. Oh, 16 second. 18. 20. Maliya, 20 second bai complete khai maliya. But 3 second bai complete. Complete khai mano, tatarhori, tatarhori. Wah. 3 second bai complete wngkha nwng. Oh. 3 second bai complete khaikha bo, 20 second bai manliya. Haiphano bo khwna try khaina bo, khwna try khaina da, 20 second bai khachik manani. Yes, yes. Bo tini 20 second bai manliya. Oh, mano wngkha. Hwnkha khai miya hwnkha khai bo 3 second bai manliya, tini 3 second bai mankha, hwnkha tini 20 second bai manliya, bo khwna 20 second bai manai, so bo belai no lengjakha. Tabuk second sabo? Ha? Ang da? Hwnkha khai tabuk ani bari. Ani bari wngsinai. So, ang 3 second bai mano mano saimanya bonji. Hwnkha khai tabuk ani bari thangsinai ang. So, norok ano support khaidi. Ang ta khachik sinai, round risinai ang. So, kiri tongkha, yakung rok dur dur kwlwi tong simani. Hwnkha khai tabuk ang start khaisinai, khachiknai, so norok nai tongdi ang khachikmani. Ani bari wngsinai. So, ang 3 second bai mano mano saimanya bonji. Hwnkha khai tabuk ani bari thangsinai ang. So, norok ano support khaidi. Ang ta khachik sinai, round risinai ang. So, kiri tongkha, yakung rok dur dur kwlwi tong simani. Hwnkha khai tabuk ang start khaisinai, khachiknai, so norok nai tongdi ang khachikmani. 5 second. 7, 8. Position no sok nang khe. Tei 5 second tongo, kisa. Men sai. Paikha. Paikha. Stop. Tal ni site kisa slow. Ha? Tal ni si yango. Off khaisina kai. Pailiya. Miya bo 3 second bai manliya. Tini bo maya bonji. Tabuk mwsana kai ani bari nang sinai. Mwsana kai ani bari nang sinai. Hwnkha kai tabuk third o bo wngsinai. Bo tabuk thangnai. Suka. Bahai, all the best, Dion. So, bo ta khachik sinai. Hwnkhe chwng tabuk bo khachikmani nailainai. Norok bo nai tongdi. Lengsuka. Start khaisinai bo khachikmani. Oro bo charsi, o ma. Aste khobor bo. Hai. Bing thangkha no sungliye bono. Oro khanya disturb wng thang jotono. Amo kwrwng khe chakha ta. Oi. Kwrwng khe. Tola se hai wngkha bo tei se. Pakya, pakya. Nwng bai baksa nang kha. Se mang bai baksa. O pailiya, bobo 30 minute bai complete khaimaliya. Ang bai baksa nang kha bobo. Tak tei khoroksa thangnai. 30 minute. Abai 30 second. 30 second bai complete khaimaliya bo. 30 second bai. Ang bo khaimaliya, same bo bai ang same wngkha. Tak tei khoroksa thang tongo. Hwnkha kai mwsanani kai chwng Dion bai khoroknwi nang sinai. Chini dance no nainani ready khai tongbai di. Tak tei khoroksa thangnai, chwng nai tongdi. Bo. Ar 40 second thangnai, 40 second na. Last dang no. So tabuk nai tongdi. Bo khaising. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Paikha. So, hwnkhe kai bo paikha. Ego winner by winner. Junggu manggu. I'm winner. Junggu manggu. Sengkai Dion. Chingku mingku. Pongku manggu. Pailiya. Chwngkani pailiya, so norok chini dance nainani ready wng tongbai di. Ego yango dara basukjak, tabuk dance bai khe khainani. So, o idea rwnai angno, angno fail wng thangkha. Hwnkhe Hwnkha khe tabuk dara bajak. O bwskango tabuk mwsaima phunukgwn chwng. Gan. Gan tam tam no sarai winner rok. Nor da gan samnai. Hwnkhe sari. Norok rwchap, norok no sanai. Ar samnai sari. Dako. Hwnkhe gan samnai. Chwng ma mwsanai phu. Tam gan sari. Ang jisban rwchap norok omo pura mili ma mwsanai. Ate si. Ang bu jespan change khaimano gan do, kintu aphuru mili ma mwsanai phatsa khai. Dako. Pura mili jasi. Hwnkhe start khaisina da? Dako. Ready da? Jisban gan do, Hindi phano, Bangla phano, English phano, Kokborok phano. Three, two, one, go. Ai, ta se ta buri jini kita buri ta. Oh, music, music. Ready? Three, two, one, go. Pang, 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 DJ, DJ. Pang, pang, DJ, DJ, DJ. तेरे नजरों ने धोखा किया, वो किया, वो सफर हो मिला। चुरमे की रातें हैं, चुरमे की बातें हैं। अरे, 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 अरे। Ek, dui, Kilang sugai sor tang keno. Tin, Koni ya? Char, Ang sugri ma khainai. Pas, wngkha. Bo mankha. Gan bari tabuk. An bari tabuk, ang tabuk book down khainai sono nai. Ang khe pani se rwnai, ang pai khe ang pani se rwnai. Pas bar khai phungnai ang pani se rwnai, bo pai khe. Nai tong norok. So, Thanai asai se keno pas bar bising 10 bar. Oi ma. Da ko khai phunuk sini. Bodo khai tongwi ka. Dui bar. Tin bar. Char bar. Pas bar. Tamsa. Khakalak bai tola se selengya. Kasama se da ka wngkha. Three, two, one, da. One, two, three, start. Ek bar, dui bar, tin bar, char bar, pas bar wngkha. Bang lo mukum tu tu se. Ya, ma ang le maya kubui ya. Ya, ko tu tu. Khoroksa. Mama samne tang mala. Wngkha. Start. Hera. Ong. Dui bar. Dui. Pas. Wngkha. Jotono paikha. Paikha da kon pani se. Tabuk taksa khaijaknai. Hwnkhe tabuk khe real book down thaisingo hwnkha khe, tamo hwnmani? Real no, book down no, abo kaini book down. Kaini book down pho obo. Hwnkhe tak tak kaisa book down khainai. Hwnkhe obo bo sa pai paya, obo nainai, koi bar? Dui bar. Omo khe dui bar pho. Hwnkhe dui bar phano ang mada mano maya saimaya, thaichung kun mate khe par wngkha, tabuk mada mano saimaya. Hwnkhe tabuk dui bar wngnai. Hwnkhe first hwnkha khe Diyan khainai. Eko bo khainai tabuk. White colour chumjak. Hwnkha khe bo ta khai phunuknai. Hwnkha khe chwngno nai tongdi bo book down khaida man maya ang dui bar. Kare, kare, yakung kare, yakung. Oi. Oh. Dui bar. Dui bar ma khala. Dui bar kha kya? Than tak sabo. Ang. Thani. Ek bar. Dui bar khai bol na. Speed khai. Ata khai sina. Ang mayu. Ang te tere tere wngkha. Dui. Oh ma. Kanu si paring si mana si tinjon paring. Tak bo khai tongwi kana jina rok. Paring men. Tinjon punishment. Sakai nang na. Mas mahaya ko. Hani guri guri kya hai kya. Bo mas mahaya ko na hade amase. Tin sok ka. Malia taulete. Taulete malia. Tinjon punishment bade bo. Tinjon. Oma. Punishment. Bomali yang kan aji ko. Bomali ya. Start wngkha, bo khaisinani start khaikha. Koibar jan khaijingno. Khairokjagwi tin ri rwkha bo. Daya maya khaiye. Tak third sabo. Ang da. Oh, ani bari hai jawkha. Ma nokha naithok tongkha le. Hingke tabuk ang khaichiknai. Hingke ang khe koibar khaichik nangnai se paina hingke. Yang khe bisi char bar. Oh. Yang nwng khar mano pas phano. Tei bisi phano khar mano. Da ko. Bwta khaichikha naidi. खत्म। Bye bye, tata, goodbye, gaya.